Nemlal-d i teẓrigt tis 10 n tmedyazt taqbaylit, dagi di Montréal. En 2014, il y a donc 11 ans, asmi nexdem taẓrigt tamezwarut, ur nenwi ara ad nessiweḍ ass-a, ad nessiweḍ akka ar wass-agi, nebda-tt kan akka-gini s umeckukel, et finalement, aql-aɣ nessaweḍ-d ar teẓrigt tis 10. S wamek, ayɣer i d-nessaweḍ, neɣ amek i d-nessaweḍ ɣer wannect-a, grâce aux poètes à chaque fois i d-yettasen pour participer. Lɣaci i d-yettruḥun ad slen i la poésie, et puis iɛeggalen n le CAM i d-yettheggin akka. Donc voilà, ça prend tlata tɣawsiwin i wakken, trois ingrédients i ilaqen i wakken ad d-tili temlilit-agi. Donc des poètes, wid ara yeslen, akked wid ara d-iqedcen ɣef temliliyin-agi. Ihi, d ayen yessefraḥen, yal tikkelt rennun-d imedyazen ijdiden. Ass-agi, donc, taẓrigt n wass-a, twalam fkiɣ-d ismawen n wid ara yilin, wid yellan dagi yid-neɣ. Donc, Naṣer Uqemmum yal tikkelt yettili-d yid-neɣ, s-nini tanemmirt tameqqrant i Naṣer. Yella Muḥend Belmadi daɣen, kra n tikkelt iga-as nsiwel yettili-d yid-neɣ. Ḥakim Berkal, Sifax Lekḥal, d tikkelt tamezwarut ad d-yettekki dagi Sifax. Sifax Lekḥal ad d-yawi isefra n Ḥmed Leḥlu. Twalam tiẓrigt useggas-agi-ni, ad d-tili, nbudd-itt, donc ad d-tili, nbudd-itt i umedyaz ameqqran Ḥmed Leḥlu. Donc ad d-iɛeddi, ad d-imeslay fell-as, ad d-yawi isefra-ines. Sin akkin-a yella Salim Ben Xlifa. Alors, yella yiwen umedyaz, wagi d Kamal Sḥaki, iceggeɛ-aneɣ-d sin isefra, ur yezmir ara ad d-iruḥ si Gatineau, yella wacu t-yeṭṭfen, iceggeɛ-d sin isefra, donc ad ten-id-nesɛeddi, ad teslem i isefra n Kamal Sḥaki. Mi nekfa isefra-agi, mi nekfa yid-sen, nesɛa sin, yal tikkelt nettak sin warrazen, deg wagi ad d-yili, amek i d-yenna temlilit-agi, nettak sin warrazen. Aseggas-agi ad ilin sin warrazen, ad yili warrazen n yiseɣ, ad ten-nefk kan, ad ten-nefk d iseɣ, après ma tettwalim anwa, teẓrem anwa, neɣ anta, akka. Akked le prix CAM, donc winna d arraz n le CAM, i win i d-yuran, i d-yefkan kra i teqbaylit, wagi d Massen Ɛli, Massen aussi d yiwen umedyaz, comme iruḥ-d si Gatineau, donc ad ɣ-d-yawi kra n isefra ula d netta. Ur nezmir ara, yal tikkelt ur nezmir ara ad d-nawi isefra, neɣ ad d-nawi, ad d-yili kra n leqdic, mebla ma nenna-d ixemmimen-nneɣ ttruḥun ar warrac-nneɣ, ar teḥdayin-nneɣ yellan di tmurt, ladɣa d wid yettukerfen, ama d arrac, ama d tiḥdayin, ɣef acu, ɣef ayla-nneɣ, imi ṭṭfen iman-nsen, imi nnan-d nekkni d iqbayliyen, imi d ayagi i xedmen. Ama d Wafiya, ama d Mira Meqnac, ama d arrac-nneɣ n Larebɛa, voilà, ama Belḥuṭ, yiwen umyaru, ama d Uleḥlu, umi ugin ad yessefru, ula d nekkni ixemmimen-nneɣ ad s-d-nefk i netta daɣen. Donc voilà, mačči d yiwen. Lukan ad bduɣ ismawen yiwen yiwen, akka ad aɣ-d-yaf wazekka. Donc voilà, ixemmimen-nneɣ ahni d akk ɣer-sen. Am ass-agi ad yali wass, ad yekfu akk wayen akka d-yeɣlin ɣef tmurt taqbaylit, ɣef wayen akka d-yeɣlin ɣef Leqbayel d Teqbayliyin. Ad nebdu kan akked Kamal Sḥaki. D tizlit i usemma Wi s-yennan, barka attan di lebɣi, usefru-agi atan di lebɣi. Wi s-yennan akka ara d-negri di lɣerba merra lenjaḥ. Tamurt tuɣal d awezɣi, tasa n tyemmat tejreḥ. Wi s-yennan akka ara d-negri di lɣerba merra lenjaḥ, tamurt tuɣal interdit, tasa imawlan tejreḥ. Atan yerza-n ɣer tmurt, iruḥ-n ad iẓer mamma-s. Tirrugza sɣur-i temmut, di lɣerba i raḥen ayetma-s. Istenya icel lkaɣeḍ, amar talwit-is ad tt-yaf. D nnif-is kan ay yerkeḍ, imi tilelli ur tettmettat. Wi s-yennan akka d-negri, di lɣerba merra njaḥ. Tamurt tuɣal d awezɣi, tasa n tyemmat tejreḥ. Ma tettum Dda Sliman yemmut ur yeẓri tamurt, ma tettum s kra i iɛeddan, iwumi cebḥen n tefsut. Mmektit-d Lḥesnawi uqbel-is acḥal i yenfan, ɣunfan akk tamurt-nni, d tiwwura n medden i ten-yeččan. Wi s-yennan akka d-negri di lɣerba merra njaḥ. Tamurt tuɣal interdit, tasa imawlan tejreḥ. Yiwen wass ad yecreq yiṭij, ad ifak fell-aɣ usigna. Ad d-tbaneḍ s kečč ay arwic, a winna terẓa tmara. Ini-yi nekk d aderwic, imi k-id-cennuɣ di snitra. Ini-yi am kečč d arwic, imi ǧǧiɣ tamurt n yemma. Wi s-yennan akka d-negri, di lɣerba merra nerbeḥ. Tamurt tuɣal d awezɣi, tasa n tyemmat tejreḥ. Wi s-yennan akka d-negri, di lɣerba merra nerbeḥ. Tamurt tuɣal interdit, tasa imawlan tejreḥ. Tamurt n baba d jeddi, fell-as ul-iw yejreḥ. Tanemmirt. A Naṣer, ssawaḍeɣ ɣur-k. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i kenwi d-yusan, tanemmirt i les GAM i d-iheggan timlilit-agi n yal aseggas. Nekk, aseggas-agi ad d-awiɣ ciṭuḥ umeslay ɣef tmedyazt, d acu s wudem n tsuqilt. Greɣ-d tasuqilt ɣer teqbaylit. Amezwaru iɣer mmɣeɣ d Jean Ɛemruc, mmi-s n Faḍma At Menṣur. Asefru-agi, Jean Ɛemruc yebda-t s wawal n yemma-s. Yemma-s acu s-tenna? Tenna-yas: "Zdi lqedd-ik ad k-wɛuɣ, akken a mmi ad cfuɣ f lqedd-ik. Bɣiɣ ad rzuɣ ɣer wid-iw, ad iyi-selfen s ifassen, ad qqimen s idis-iw d wat tatut ifergen. Bɣiɣ ad rzuɣ ɣer wagla-nneɣ, ad ččeɣ ad sweɣ. Ddaw ifurkan n tzemmurt, ddaw tumlilt isebɣen tamurt, layas deg-s idel yessa. Tawenza n igenni d tuzut, tregwi tecbeḥ lmut, tessaɣay deg-s tlaziza. Tafsut, tafsut amzun tesferfir deg ijeǧǧigen n lxux. Ula d iɣeẓran s zzhir d iregrugen n zzux. Bɣiɣ ad n-afeɣ atmaten-iw deg wakal i izedɣen ul-iw. Ay at laxert ddu tmedlin, ddu wakal yeffren, ay ttrunt tzemrin ɣef tatut n yiɣsan-nwen. Ɣas zzit n usammer werǧin terri teksumt i ifadden. Wissen, wissen ma tafgem di tegnaw am usiwan itezzin. Iɣewwes ɣef wanu zegzaw di tsusmi s tafriwin. Wissen, wissen ma d kenwi i yennejlan, i icerrgen tabbeɣt n yetran, yiwwas deg igenni aberkan, d itri ara d-yesseɣlen. D acu kan, amkan-inu, d acu kan, amkan-inu d mmi-twen, terra-ken tmara, d ameḥbus deg yiɣes yeftutes. D acu kan, amkan-inu d mmi-twen yettsel merra. Anwa amḍiq ideg ires? A wi yufan, a wi yufan ad gneɣ gar talsa yuman, tinna yeččan timerẓuga. Cwi kan yella, cwi kan yella d imsellek deg izemran, am izemran nesɛa. Ass-agi, ass-a, ǧǧiɣ amkan-a. I ɣileɣ ad rsen deg-s iḍarren. Ǧǧiɣ iẓekwan, iṭij yezza. Ǧǧiɣ sut teglimt tekrez, ẓẓlent ifassen. Mačči akken ad ɛennint s ar tegna, ɣer tummaẓ n tarwa iruḥen, ɣer tmura n wureɣ d liser. Ass-agi, ffleɣ ɣer tewrirt nniḍen. D tamurt n werǧin ẓrint wallen, ddaw ṭṭejra d ifurkan yennejbaden, annect tmuɣli n tyemmat. Tanemmirt-nwen. Yezga kra n tikkelt yettawi-d ayen igerrzen, kra n tikkelt yettawi-d amaynut. Dɣa d ayagi d ayen iweɛren, ma ad d-tawiḍ isefra ansi nniḍen, ahni d-rreɣ ɣer teqbaylit. Mačči imdanen akk zemren ad xedmen lecɣal am wigad-agi. Axaṭer i wakken ad teǧǧeḍ le sens du poème-nni, neɣ le message i yebɣa ad t-id-isɛeddi, c'est pas toujours évident. Tanemmirt tikkelt nniḍen, Naṣer Masen Muḥend Ɛliwi. Lexyal. A wi ẓran acu yettnadi, sakin wicqa ur t-id-yufi ara, deg wasmi d-nekker, nekker, kker, tirga, tirgin, targagit, nerwel, nuzzel, nennemḍar, nruḥ ad nṣegged lexyal, nuɣal-d nekfer, ayen neǧǧa ifut, tḥewṣ-it lmut. Awalen n imeɣban. Ttḥadar iman-ik, i yettemyinin ɣef nnar n tewwurt, imeɣban msakit, ticki ad msebḍun, ticki ad mlilen. Udmawen kersen s uḥebber d uneɣni, allen ad ɛemrent d tagnawt n uḥeggan, taɣect yeqquren tettagem imetman. Ttḥadar iman-ik, i wakken ahat gar snat nnehtat ad naf asirem, ttḥadar iman-ik, ma ɣezzif leɛmer, ad naker tagnit ideg ara nemẓer. Ẓran ad mcedhin, ad ɣelqen iberdan, lbaṭel yundin d wayen yeggunin ulac wi ten-iẓran, timlilit wissen ad tɛelleq am targit. Ttḥadar iman-ik, i wakken ma nedder, ad nazzel miḥlal, ad neccelqef tagnit ideg ara nemlil. Xerṣum ad nemẓer, meqqar s wallen akked wudmawen, imi zzher yenxer. Ad nemẓer, ad nqeṣṣer, ad neḥku, ad nemmencar, ahat ad nesker, mi nemwala nehder, imir neǧǧa terwa, ad nesgur tatut, ad nesseɣfel lmut. Ttḥadar iman-ik i yettemyawin imeɣban msakit d tarzeft deg yal lawan, ifassen d ilmawen, ulawen seddken s lxir d tegmat. Dɣa mi ten-teẓriḍ, ticki ara d-ɛeddin am izirigen n tafat, d nutni d tunṭict, d nutni d tilin, imir teččiḍ terwiḍ, anwa ten-yifen, acu ten-yugaren, deg ulac ad k-d-wwin, ttḥadar iman-ik. Ṣabiḥa, tameṭṭut n Naṣer Uqemmu, ur yeẓri ara. Ad iniɣ tazwara tanemmirt i Lkam i d-yettheggin yal aseggas tazrigt-agi n tmedyazt. Nekkini ferḥeɣ aṭas imi tazrigt-agi i Ḥmed Leḥlu, d amedyaz i ḥemmleɣ aṭas. Bɣiɣ ad d-iniɣ amedyaz d win izeddin awalen wa ɣer wa, yettseggim-iten akken ad d-yini s telqayt iḥulfan-is neɣ tiktiwin-is, mačči akken ad t-id-yini menwala. D win yettmeslayen akken ilaq. Di teqbaylit neqqar i win yettmeslayen akken ilaq, neqqar yesɛa iles. Ihi, Ḥmed Leḥlu yexdem yiwen n usefru imi yeqqar iles. Atan ihi. Tikwal, igezzem yiles ayen ur gezzmen imegran. Tikwal nniḍen, iteqqes akken ur teqqsen izerman. Tikwal, izmer-as i tmes ad tt-yessiɣ xas deg waman. Tikwal, izmer ad tt-yessens anda ur zmiren waman. Tikwal, wi ttrun ad t-yesseḍs. Tikwal, yessruy wid yeḍsan. Ayen izdin ad t-yesseɣres, yesdukkul akk wid yebḍan. Ayen zeddigen ad t-yessimes, wayeḍ ad s-yessired ilefḍan. Ayen umi ur yezmir yiles, mazal, mačči d aya kan, mačči d aya kan. Tanemmirt. Tanemmirt-im a tameqqrant. Ad ssiwleɣ i Ḥakim. Ḥakim yettili-d yal aseggas yid-neɣ, ssin akkin ad nuɣal ar Sifaks. Sɛiɣ tlata isefra, normalement sin, mais ad awen-d-rnuɣ yiwen kan akka ɣef lɣerba. Nniɣ-as ad tbeddel tmurt, ad nuɣal, lɣerba ad tt-neǧǧ i bab-is. Iḥettem-itt fell-aɣ lḥal, ur yuksan ḥedd iman-is. Ad tbeddel tmurt, ad nuɣal, lɣerba ad tt-neǧǧ i bab-is, iḥettem-itt fell-aɣ lḥal, ur yuksan ḥedd iman-is. Ulac win yeǧǧan yemma-s, ulac tin iḍeggren mmi-s. Win ijerrben iḥuss-as mi ara iɣib ɣef yidis-is. Am win yeffɣen di tfekka-s, ur yettaf akk iman-is. Xas ad tiliḍ d ameɣnas, win akken iwumi txuṣṣ yemma-s, a win iwumi kksen tuɣmas, xas akken uglan qqimen-as, ayen yeččur yettbin deg imi-s. Nettat lɣiba tḥuss-as, sdaxel n wul teqqaz-as, siwa s ṣṣber teqqar-as, i ugellid tcetki-as, yiwwas ad s-d-yerr mmi-s. Kemmini ur ɣ-tedhimeḍ ara, nekkni ur nerwil fell-am. Tasa-m ur thenna ara, terniḍ ṛṛuḥ yenneɛdam. D lweqt i ɣ-d-iḥudden akka, kul yiwen anda yennejla. Neḍmeɛ leslak di trewla, sḍacen-aɣ yakk lḥekkam. Kra n win tewwi lɣerba, d imenfi i yettusemma, iɛac amɣar ar lexla, ma tezgel-it ta teṭṭef-it ta, laẓ asemmiḍ d ttexmam. Ad tbeddel tmurt ad nuɣal, lɣerba ad tt-neǧǧ i bab-is, iḥettem-itt fell-aɣ lḥal, ur yuksan ḥedd iman-is. Sifax yusa-d spécialement bac ad d-yawi isefra n Ḥmed Leḥlu. Voilà, donc, txedm-aneɣ-d la surprise Ṣabiḥa, tewwi-d yiwen usefru-ines, mais Sifax yusa-d spécialement pour ça. Sa waqila tlata isefra ad d-yawi. Atan nessaweḍ ɣer ɣur-k a Sifax. Azul fell-awen. Yenna-yas, acḥal ilaq ad kecmen leḥbas, acḥal i mazal ad zegren tilas, acḥal i mazal ad gezmen layas, acḥal i mazal ad ttemmten yal ass, acḥal i mazal ad nettwaɛfas, acḥal i d-mazal ad nettwalas, acḥal i mazal ad uɣalen d rrxas, acḥal i mazal ad yimir rrṣaṣ, acḥal i mazal ad ɣlint tissas, acḥal i mazal ad ḍsen fell-aɣ leǧnas, acḥal i mazal n tkerkas, acḥal i mazal ad temlil tasa d tarwa-s. Salim, Salim, d tikkelt tis snat ad d-yettekki yid-neɣ. Tanemmirt-inek tameqqrant, Salim. Yesɛa tamedyazt weḥd-s ula netta, il a sa façon de, amek i tt-id-yeqqar, amek i tt-yettkompozi aussi. Atan ar ɣur-wen ad s-teslem, ama wid yellan dagi, ama d wid i d-iɣ-ttabaɛen par internet. Asawaḍ ar ɣur-k, a Salim. Azul fell-awen. I tayfi n Ḥmed, Ḥmed d amdan i ssneɣ, d amdan iɛac tudert qerriḥet, sakin icuba-yi Rebbi ula d lmut-is qerriḥet. Tikwal ilaq ad neddem timsirin deg tudert n wiyaḍ. Tudert n Ḥmed d tamsirt. Deg wanda iqubel leqriḥat-nni n tudert, yessaweḍ yenna-d ayen ur d-nnan ara waṭas imedyazen. Nekkni daɣen ilaq ad nelmed ad nenǧer iberdan i yemdanen yecban Ḥmed. Xaṭer, icuba-yi Rebbi, ilaq ad neɛyu deg tazliwin deffir n lmut inaẓuren-nneɣ. Xaṭer yedder yakan. Win iḥemmlen taẓuri, ad iḥemmel anaẓur-nni d amuddur. Ur neddim ara tamsirt deg Muḥya, ilaq ad neddem tamsirt deg ḥedd nniḍen. Gar-asen Ḥmed, Ḥmed Leḥlu. Tura ahat nemyussan, yal tasuta s waklan. Nemmeslay, nennuɣ, nefra, sakin teɣli-d tsusmi. Nektal, nmeyyez s rrya, tikwal yettzid yimesli, lḥaṣun wa yenni wa, nekkni d agdud ad yexsi, twalam akk taggara testeɛmilem kra ur yelli. A tasut i d-iteddun, a winna yid-wen yettrun. Nekk ur wen-skiddibeɣ ara, nɛawed i yiɣes asewwi. Baba zik tewwet Fransa, jeddi-s yewwet-it uṭerki. Ddu akken alma d Ruma, amezruy ibeddel ɣer tikli, zik yes gar-asneɣ tecbeḥ talsa, ass-a gar wiyaḍ nefsi. Sumer, tidet, d tidet mačči kan nekkni, aṭas i yečča xsi. Sumer, Babel d Maya, ayen ineggren yegduden. Nḥar tezzuɣer-aɣ tazzla. Nezga ntekkes i yemdanen timdanit-nsen s rrxa. Uɣalen akk d imeɛlalen. Briɣ i tudert am ta i yebɣan akken nniḍen. Tanemmirt. Muḥend, tanemmirt-ik a Muḥend. Muḥend d yiwen umedyaz, yerna daɣen yettaru. Nekkini sɛiɣ tafsert-agi teɛreq-iyi. Teɛreq-iyi, uɣal, ur d-nniɣ tayest amek i teḍra, uɣal leḥḥuɣ, ddiɣ di ṭumubil, uɣal sliɣ-as i Meɛṭub Lwennas. Dɣa beddleɣ akk ṛṛay. Si tezlit n Meɛṭub Lwennas i beddleɣ ṛṛay. Axaṭer ussan-agi ineggura, sɛiɣ, meḥsub, am nekkini am kunwi irkelli, nnuḍen ugur iceɣben akk ayen iḍerrun di tmurt. Mbeɛd ɣef tagi akk imeḥbas. Donc, nekkini tehlek-iyi aṭas ayagi, yernu meḥsub acu iweɛren akk deg-s, akk ur nezmir ara akk acu ad nexdem. Meḥsub cudden ifassen-nneɣ, ur tettaɣ d acu ur nezmir ad t-nexdem. Meḥsub, bexlaf awal-agi nezmer ad t-id-nini. Nezmer ad d-nini belli ur neqbil ara. D ayagi kan i nezmer ad d-nini. Ur nesɛi ara ayen s wacu ara nqabel. Dɣa ad d-ḥyuɣ kan awal. Ur sɛiɣ d acu i d-uriɣ. Ad d-ḥyuɣ awal n wid i d-yuran ɣef temsalt-agi. Ad d-bduɣ seg umedyaz-nneɣ ameqqran, Lewnis At Mangellat. Amacahu. Amkan yuɣal d lḥebs umi rran uzzal, medlent fell-as tewwura. Ma ad d-nsawal, qqaren-aɣ ma ara d-rren awal, susmet skud ay nella. Amacahu, ɣef temgerḍt mi ara yefs lmus, i tidet ma teffeɣ imi. Amacahu, ɣef win yefkan aqerru-s, ur steqsan medden acimi. Fkan afus widak tt-yennumen iḍelli, weṣṣan si zik ɣef temɛict n ddaw uḍar akken aneggaru ad d-yerr ttar. Amacahu. Tagi d tukkist sɣur Ayt Mangellat. Walaɣ-tt, wagi d asefru aqdim, meɛna mazal-it, yezmer ad t-id-yini ass-agi, ur sɛiɣ d acu ibeddlen. Aql-aɣ deg-s. Awal wis sin, llan wid i d-yuran ɣef lḥebs-agi. Gar-asen Ferḥat. Ferḥat, tizlit-agi, tizlit, wwiɣ-tt lexbar, mačči aṭas i tt-id-yettader, mačči aṭas, yernu d tizlit tecbeḥ, yernu d tizlit n wayen yedder. Meḥsub wagi d lǧerḥ ameqqran i d-yewwi, ixemm-itt. Nekkini asmi d-teffeɣ, Ɣaci n Dkir, selleɣ-as, ttɛawadeɣ-as, tḥuza-yi mliḥ, mliḥ, mliḥ. Taɣect-agi. Taɣect-nni taẓuṭ n Lambez. Tura deg umkan-agi taẓuṭ n Lambez, nezmer ad nerr taqliɛt, nezmer ad nerr lḥerrac, nezmer ad nerr lḥebs i ɣ-yehwan kif kif. Lḥebs d lḥebs. Taẓuṭ n Lambez, Lambez d lḥebs yessergagayen s tnebdar n yisem-is. Taẓult d taddart i yettcemmit, akken yettcemmit ugaẓuẓ amgerḍ. Taẓult n Lambez, akken i s-qqaren, deg wakken i tɣunza Batna tessusef-it-id. D acu tteffren? D isem-inem ala yessusufen s igenni. Taẓult n Lambez i tt-ikeččmen mačči ḥaca win ixedmen kra. Lbaṭel mazal, skud yezdi lqedd, yezmer ad ken-yeddem ula d kunwi. Win i t-ikecmen, ikcem aẓekka. U lmut ur tt-yettagad ara, imi yessen i tt-yugaren. Taẓult n Lambèse d ǧahennama yugaren tin yettraǧun di laxert, axaṭer ma dɣa d Ṛebbi yella, mačči d win ara yesserɣen tarwa-s. Ur umineɣ ad as-teqqar tasa akken i d asen-teqqur i yimdanen ur yessinen ansi d tilisa n lbaṭel akk i xeddmen. Lbaṭel dɣa ɣef umeḥbus yugar učči i d as-ttaken. Xas ulac ad as-d-afen, ad ǧǧen ur ireffed ur yesrus. Ad t-nsen akken d aɛeryan, idammen sufella n ssiman, uḍan d wuḍan i usemmiḍ. Taẓult n Lambèse, Lambèse d lḥebs yesɣinifen s tnebdar n yisem-is. Taẓult d taddart ur yuklalen ad tt-yettcemmit lbaṭel n lḥebs-is. Yenɣa, iɛeggeb, yessru irgazen, yettḥeccim deg yisem n Izzayriyen, yettḥeccim aḍu d-isuḍen, d iṭij d-icerqen fell-as. Muḥend, tanemmirt tameqqrant, Muḥend, ttiɛad i useggas i d-iteddun, twalam, dɣa Muḥend yewwi-d isefra, wid xedmen wiyaḍ, yewwi-d, yemmeslay-d aṭas ɣef lḥebs. Imi tamsalt-agi, lḥebs tḥuza-yaɣ, tḥuza-yaɣ nekkni s Leqbayel, iseggasen-agi ineggura, mačči yiwen, mačči sin, msakit, kan akkenni ala ttruḥun. Mi nǧeɛl tefra taluft, mi nǧeɛl dayen ḍallen-d fell-aɣ wussan yelhan, taggara ad nuɣal ar deffir. Nessaram kan, acu kan, nessaram tikkelt-agi dɣa dayen, d tagi d tiyita taneggarut i nečča nekkni s Leqbayel. Ladɣa taẓult n Lambèse d yiwen usefru umi nsel deg iseggasen-nni n 80. Voilà, aseggas-agi, atan, tikkelt-agi atan yuɣal-d, c'est un thème d'actualité. Win i t-yuran, ad s-nini tanemmirt i Mass Ṭaher Mhenni. S wakka ihi, newweḍ-d ar taggara n tmedyazt-agi. Tura, ad nɛeddi ar warrazen ara nefk, ad d-ssiwleɣ i Ṣabiḥa akked Wrida ad d-ruḥent ar kan ad heggint iman-nsent. Voilà, Wrida d yiwet tmeṭṭut yezgan yid-neɣ kra n tikkelt deg wayeg ara d-yili leqdic, ad d-nheggi. Wrida d yiwet i ɣ-d-yettaken afus, tettili-d yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant a Wrida. Tanemmirt. Voilà. Donc, le prix, ad ssiwleɣ i Massen, c'est par rapport à l'écrit-ines, voilà, Muḥend Massen, mačči d win ara nprésenti, yettwassen acḥal iseggasen ayagi, yettwali-t di leqdic irkelli n Leqbayel, nettwali-t yezga yettili. Ihi, aseggas-agi d netta i d-yufraren, ad s-nefk le prix-agi. Tanemmirt-nwen irkelli. Tanemmirt i yimedyazen-agi akk yellan da. Ḥemmleɣ ad aseɣ, ad sleɣ déjà. Yerna ma présence, c'est comme, c'est une façon d'encourager lɣaci-agi, vraiment, ayen akken yellan deg wallaɣ-iw nekkini, iles-iw yezmer ad t-id-yessufeɣ, tessufuɣem-t-id kenwi, iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant, tameqqrant. Prix CAM à Massen Alioui, en reconnaissance pour ton œuvre, le Centre Aqbayli de Montréal. Ixuṣṣ-aɣ nekkni s Leqbayel wannect-agi, nessen ad newwet deg wiyaḍ ma ɣelṭen, mais ma yexdem yiwen ayen yelhan, ẓer uklaleɣ d le prix-agi, llan wid ahat yuklalen akteṛ-iw. C'est tanemmirt tameqqrant. Voilà. Ur teqqar ara wissen ma uklaleɣ, ahat llan wid yuklalen nnig-i, tewwiḍ axaṭer tuklaleḍ, ilaq. Annect-agi, i wakken ad nini belli, axaṭer sya dagi yettuɣal wawal, nekkni s Leqbayel, on s'encourage pas, nettemyiwat kan gar-aneɣ, non, ala, yettaru tiktabin, nniɣ-awen-d wagi d wis 13, c'est le 13e prix-agi i yewwin, uqbel-is, tlawin, llan yergazen i d-yewwin. Donc, aseggas i d-iteddun, ça va être quelqu'un d'autre daɣen. Akka, ad nwali amek. Bien. Donc, Massen, ma yella tewwiḍ, c'est parce que tuklaleḍ. Iruḥ-d plusieurs fois d'ailleurs pour participer aux Poésiades. Mais là, yusa-d, voilà, teslam-as-d la poésie-ines, isefra-ines. Et puis, yewwi le prix. Maintenant, il y a quelqu'un que le CAM, il a pris du temps pour le remercier. Il a toujours été là. À votre avis, anwa ad d-yini? Ɣur-i txemmem. Hein? Naṣer. Aya, Naṣer, c'est à toi. C'est à toi. Naṣer, ouais. Ah. Donc, il y a des membres du CAM, exemple, les vieux, il y a une personne, exemple, belli d kečč. C'est la personne-agi i k-d-yefkan le prix-agi. Voilà, donc, d tameṭṭut-ik. Voilà. Donc, Naṣer, asmi d-usiɣ ɣer dagi au Canada, ufiɣ-t-id d aɛeggal n CAM. Aql-aɣ tura d aseggas wis 24. Et à chaque année, chaque activité, toutes les activités, anida llan Leqbayel ad tafeḍ din. Ma d idlisen atan dinna, ma d tilivizyu atan dinna, ma d isefra atan dinna, ma d yennayer atan dinna. Ayen umi s-tessawleḍ, aya melmi s-tessawleḍ, ama ṣṣbeḥ, tameddit, iḍ d wass, melmi tessawleḍ, Naṣer ad k-yini aql-i da. S uqerruy-is, s tedrimt-is, s ifassen-is, ayen ilaqen ad t-id-yexdem, ad t-id-yexdem. Naṣer, le CAM yeqqar-ak tanemmirt tameqqrant. Voilà, taqbaylit ur tettu ara ayen i s-d-tefkiḍ, ayen i s-txedmeḍ. Kas i wergaz-inna. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tettwalim ahat, tessnemt aṭas, tuget deg-wen tessnem Naṣer ahat merra. Tettwalimt ahat azal n tsaɛet, neɣ mi ara d-yefk ayen i fi yeqdec, ama deg isaragen, ama d aselmad, ama d kra n win i s-d-yessawlen. Ad twalim azal n tsaɛet, netta deffir wannect-agi-nni, d ussan, d ussan, d ussan, d ussan n uheggi. D win yettakken di lǧehd-is, deg wakud-is, war tilas i wayen ara yexdem, akken ad t-id-iwenneɛ, akken ad yeqwem wayen ixeddem. Voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ belli yuklal arraz-agi. I win iqeddcen ɣef teqbaylit, afud ameqqran akken ad tidir teqbaylit. Tanemmirt. Voilà, c'est important. Tanemmirt-nwen. Ur lliɣ ara ttṛaǧuɣ tidet kan. Xas akka xemmeḍ Qasi, xemmeḍ albaɛḍ, xemmeḍ netta. Dagi yura-d, ulamma bɣiɣ ad t-id-ura s teqbaylit axir. Akka, tidi tekkat kullec ad rrimin wala. Prix de la fierté 2025 à Nasser Hamoum, pour votre engagement et votre présence continuelle et un immense merci. Le CAM, Centre Kabylie de Montréal, 30 novembre 2025. Tanemmirt-nwen aṭas, arraz-agi, ṭṭfeɣ-t-id s yisem n wigad akk iɛeddan dagi, di lkam. Ama wwin arrazen, ama wwin arrazen. Ẓriɣ d iseggasen-agi, nedda-d yid-sen, nedda-d yid-sen, heggan timeɣriwin, nennuɣ ciṭuḥ, nqucḍaḍ, nefṛeḥ, neḍsa. Tanemmirt i lkam. Tanemmirt aṭas. Am akken d-yenna Kamal, d tidet. Aṭas i d-fkiɣ, aṭas ay yelliɣ di lkam. Seg wass amezwaru mi d-yusa, yekcem, yufa-yi-d dinna aql-aɣ-agi, Qasi daɣen yecfa, asmi nebda di Brebef, ma tecfiḍ. Tanemmirt i tmeṭṭut-agi, i la surprise-agi i d-yennan akka awalen-agi. D tidet, awal i d-qqaren deffir wergaz, yellan argaz, iǧehden, tella tmeṭṭut teǧhed. Lemmer mačči d asaɛef n twacult-iw wayen xedmeɣ, aṭas n lweqt i d-kkseɣ i yiman-iw. Drus i s-d-kkseɣ i yitri. D acu, ur tekkseɣ ara aṭas, mi ara kkseɣ iman-iw, ur tekkseɣ i yitri. Lqeḍyan, azzel, awi-d arrac, sers arrac, sers arrac. Lliɣ yid-sen akk. Bṣeḥ, tekkseɣ-d lweqt i yiman-iw. Wakken, am akka i d-tenna s wawal-is, ma s-d-ɛawdeɣ. Akken ad igerrez, akken ad yecbeḥ wayen ara d-iniɣ, wakken ad yesɛu azal ara d-yeqqimen. Xaṭer d ayen nxeddem kan ay d-yezzin tiggwari. Da yettakeɣ-d amedya-agi, fkiɣ-t-id deg yiwen umaṭṭaf akken ṛṛadyu, nniɣ-as, mi nettmeslay ɣef tsekla, limmer mačči d ayen uran s isekkilen imesmaren, les cunéiformes, ur nẓerr ara taqsiṭ neɣ tamacahut neɣ tanfust n Gelgamek. Acḥal ayagi fell-as? Qrib 5000 iseggasen. Limmer ur urin ara, nekkni d ayen akka nura, d ayen akka nettheggi, d ayen akka nettheggi, yettɣimin akka deg tvidyutin, wayen yeqqimen d asekles, d wayen yettwarun, ara d-yeqqimen ar zdat, ara d-afen warraw n warraw n warraw-nneɣ. Ayɣer? Akken ur ttezzen ara deg-neɣ, aɣ-inin belli ɣas ur neḥric ara, ɣas ur d-newwi ara ayen ilaqen, ɣas ur nessaweḍ ara ayen akken nebɣi nneɣ, lameɛna nga kra. On a fait quelque chose. Nous, on ne reprochera jamais parce qu'on n'a pas agi. Ok. Ils vont nous reprocher les choses si on n'a rien fait. Bṣeḥ ma yella ur nexdim ara deg-sen, ur nicacit d ssas yes-sen, ur ttawin. D zzux ara zuxen yes-sen. D zzux. Awal d-yenna Salim Lina, ulmad akka yeffeɣ akka tura, ɣef imeḥbas, d-yenna belli ur nexdim ara, ur nessaweḍ ara, balak ur nezmir, ur nezmir ara. Yella wayen ixedmen. Ula di tsusmi, yella uxeddim. Ula di tɣimit deg yexxamen-nneɣ, yella uxeddim. Ɣef wayagi, tanemmirt-nwen, tanemmirt i lkar, tanemmirt i kenwi iḥeḍren dagi. Ssarameɣ arraz-agi ad t-ferqeɣ neɣ ad t-cerkeɣ akked widak akk yettekkin yid-neɣ, ama d iminigen dagi, ama di tmurt. Tanemmirt-nwen akk, yes-wen i ssawḍeɣ ad xedmeɣ ayen akka. Tanemmirt-nwen. Ur d-nniɣ ara, kra n tikkelt ma d-nefka tigi, le prix-agi, ssawaleɣ-as i Naṣer, ad mmeslayeɣ akked iɛeggalen, ad nemmeslay akked iɛeggalen n lkar, syin akin ad s-ssiwḍeɣ i Naṣer. Ad s-iniɣ a Naṣer, aseggas-agi, anwa ara yi-d-tefkeḍ, anwa ismawen ara yi-d-tefkeḍ, neɣ anwa, donc, voilà, et pour le prix de la fierté, yefka-yi-d quelqu'un. Ur d-isedda ara iman-is. Non, d tidet, ruḥ ad hedreɣ fell-as. Nniɣ-as, yernu deg useggas isawal-iyi-d belli anwi twalaḍ, ama d, isawal-iyi-d, yeqqar-d, Naṣer, tanemmirt ɣef lecɣal-inek. Anwi twalaḍ i ilaqen, ama di tsekla, ama di tɣamsa, ama d gar iminigen-agi, yal ccɣel i nwala belli ilaq ad s-nefk arraz i walbeɛḍ, ttakeɣ-as-d yiwen, sin, aqeṣṣer akka ciṭ, ma d as-nniɣ rǧu. I kun twaliḍ d leflani, wagi, leflani yexdem akka, nekk walaɣ d leflan tga. Ay, yeṭṭef isem, ad tkawem, ad nejmeɛ akk gar-asen, ad d-yini, ur ɣileɣ ara ad d-yini yisem wakka-agi. Tanemmirt-nwen merra, tanemmirt i terbaɛt-agi. Ihi, s wakka, barka, aql-aɣ ad nessenzel lḥenni, ha? Akka, barka, s wakka. Tanemmirt i wid i d-yusan.